kira aku itu lebih cepat yang dari the gift house. Maafin aku, kira aku cepat dari the gift house. Dan masih kita buka dulu. Dan ini ada kayak stikernya, itu di follow ya guys, IG-nya aku akan taruh di deskripsi box ini. Ghoslime aku akan buka. Ini tuh kayak di bubble wrap, di bubble wrapnya itu rapi banget and so heavy. Jadi aku akan buka, aku akan liatin kayak itu kan, kayak kalau itu oh god, tiga ponsel kalian bisa lihat. Dan aku mau potongnya. I'm so happy guys. Dan ada yang kepotong dikit. Dan ini dia ghoslime. Bisa nggak sih? Bisa sih. Aku akan kasih di deskripsi box. Lanjut aku akan buka gengs. Dan ini kayak disegel gini pakai koran, tapi nggak apa-apa, yang penting isinya. Aku akan hati-hati karena kalau ada yang kepotong. Wow, udah kelihatan isinya nggak sih? Akan buka ya. Oh my god, aku dapat bubble kayak, kira aku itu kayak dikit gitu. Ini foamnya itu agak mati. Aku nggak percaya guys. Dan aku mau buka ini apa ya, nggak ingat juga. Nanti akan aku beli di Shopee ya guys. Jadi itu yang kayak yang gratis ongkir setiap pembelian 90 ke atas ya 30.000. Jadi aku bayar cuma 15.000. Ini tuh agak kayak metalik, itu kayak udah kayak keluar gitu. Lalu aku dapat yang gold. Lanjut yang di sini itu kayak berharga ini, nggak tahu juga. Tapi itu aku dapat 3 yang ini yang terakhir. Dan ini yang di bubble wrapin, ada kayak bocor tapi nggak apa-apa, yang penting ada. Awal guys, ini borak kira aku kayak dikit gitu boraknya. Dan kata papa aku nggak boleh, tapi kata mama aku boleh, jadi aku diam-diam beli. Dan yuk, ini kata aku untuk dijual, dan aku akan hati-hati. Tapi ada aku nggak pernah bongkar yang di situ, dan dia minum, kalau minum itu ambil sendiri. Tenang. Aku juga dapat pewarna neon. Neon banget. Jadi itu warna pink. Stabilo kayak dia. Tuh kayak di fotonya ada kayak stikernya, tapi stikernya itu kayak bukan yang kayak gini. Ada yang warna biru. Dan yes, aku dapat keluarga. Yeay. Aku kayak bingung gimana beli botolnya, dan itu kayak udah nggak bisa dibuka karena itu ini punya dia. Ingat follow ya guys. So nggak sih, itu punya dia ghoslime kayak yang ini ghoslime. Check this out. Dan yang aku dapat ini kayak tebal gitu. Ini keluarga warna neon. Aku dikit aja. Metallic powder. Kayaknya ini glow in the dark.
Dan ini apa ini? Gold powder. Aku akan coba apa glow in the dark ya guys. Dan itu glow in the dark banget. Itu yang warna biru. Dan itu kayak di kamera bagus banget. Thanks for watching ya guys. Jangan lupa klik subscribe and like ya, jadi kalian tahu aku kapan nguploadnya. Bye.